kana nundwa station ino ya Kamemeka NFM kondo akona ni usioni kenda kamba maele na kumana mituo ya Kikamba na miele ya Kikamba ndikena dukipigia kwa mwelekeo nditu ngobea kwa sister Irene nundwa kipindi kiki cha keke mwana na ndiasia ni karibu education maito pala idionde kana inyonde mutu education ndini wa Kamemeka ka NFM nenda omundi okwa metuke nundwa ebinda sister Irene tebudi yolwa metuo na miele ya muika ndini wa kedio kido cha Kikamba metuo na miele ya muika na okwa metuke sister Irene wa sisia wethia pekela tuketa kwa kesungu ila muika witu soma traditional roles of the youth kana metuo na miele ya muika ndini wa tene uduma yawa na tena miele ya muika matuko ni aya na undo ni umuthi na ndatinde na kivindi kana kwe mathia yolwa miele ya muika witu ndini wa ebinda ya tene uduma yawa na ndo mailite kwili wa mayeka no ndo maile kwenda mayeka ni mubea nikenda indi otwende nundu ni sikithu imina mwethani wa munthe nundu ebinda indi otwende mwethano ngitoyo otwende tukenda tuisisia yulwa matuko aya na wo muika witu wewata kwa utenda kuisia mwele wa muika ebinda ya tene na matuko aya undu kwewa ina okwa metuke sister Irene nenda tambelelio bau wasisia ndeno ebinda ya tene Irene na mwethukisia wa NFM woni wa Mukamba pe alame pe ilata sieta kana kwa kizungula muika witu uisoma wasia roles kana mawea ma alama ikuwa ebinda ya tene na waisia ebinda ya tene sister Irene kila andu kana kila ika yaina wea ulawayo waina wea ulawayo nundu wethia kana pe wea wa atumia ala maikweko ibindani yuyu na pe wea wa ibetila sengweko ibindani yu Irene pamona mwithugese wa NFM na pe maundu kana duties kana mawea ala matethawa ni muika tuanitie kwa ubande wa imwana na kwa ubande wa etu ona tayari ati tukuona wea ula watethawa ni ala akwangangu denu akikamba ila tunasoma ba Irene na metie grandparents auma na susu na usu amaito na mombe wa mawela matethesia nikenda taasisia kiwindi sister Irene na Mukamba wa NFM tuke kusisia omunthiu nio muika witu weyetu hata okwa metuke sister Irene pamwe na mwethugisia wa NFM woni wa Mukamba kioko ni chomunthi nenda tusisie mo atumea ebinda ya tene itamako nawe amwao mo atumea ebinda ya tene itamako nawe amwao wasisia mwethugisia NFM pamwe na mbaya ya Mukamba bala mwethugisia nyonde weza kwethia atumea minor roles kana minor wea ulama tethasia ebindane yu wethia nimo mai atongo imamesi kana alakwa kethio mocha kizungu tumeta head of families atumia nimo mai atongo imamesi na mesi ya ngame wana atumia usiwa role kana waiwea yaiseso waiwea wa atumia ibindani yatene atumia nimo ma seubasia kana ma siasia mawala matona kwete ukwati ndeni wa mesi matukwa muika witu uisoma wesieta economic activities kwa atumia nimo ma initiate kana nimo ma seubasia mawea ala matona kwete ukwati ndeni wa family ndeni wa musi nimo ma bangithia economic activities ila siele kwetwe lakini nundu anakenemo bena bina na monemo makuna awe lakini atumia nimo mayabangithia makeke oingi Irene taisia wethia atumia nimo ma tatua makwani ndini wa misie aso muika witu uisoma wasia settling disputes kana kumina inene kusila makwani na sirusia muthemba kuikia mebaka nuko na Irene yusi mlaisi ya kana wana atumia ndini wa ebinda yatene na atumia no mo matongo ya sia sindu maundu mandeni Mukamba muthugesi wa NFM no mo matongo ya sia maundu mandeni ila kwa muika witu uisoma masia religious activities kwa usuonde solely kana kwa umwe waiwe ya watu mia Mukamba wa NFM na muthugesi falo muthugesi ke bodo chomonde tadi kwa ibeti nasio ibeti nisienda na wea wa kusiana kwa yasiana only yaye pa imandu ajari ndwe ko semba na kumona wene mbona wena miru tabeka
yuna sio ibeti wea tena wea wako sia obamona kwa ya siana still o ibeti sia ndene wa ibina yake Kikamba nisio sia leta kusube ya musi kwa mwika witu uisomo wa sia taking care of the homes why we are ibeti kana na kusia na kusube na kwa ya siana no mama asube ya omisi oingi owe awe ibeti ndene wa Kikamba na ndene wa mbayito ibeti nizo cia thukuma ndani ibeti nizo cia thukuma ndani kenda ni kwema kenda ni na ndu isi ibinda yatene sister Irene na Mukamba wa NFM Woni wa Mukamba nikana ibinda yatene kuya atumia wa membe ala tutumia kuya atumia meyo la mona tutumia kwa atumia wa o meyo ela aso wa pengine na mete kana na mabia ona muono kyo yupe milio yeta wa mitubu pe milio yeta pe milio yeta wa mutubu weta wa mutubu na niwo na apendukie oyu atweka mo na isinyo atomiwa ni beti ndeno wa mundu ndani tibubu sister Irene nenda tuisie hii no mawe ala mataywa ne atumia maibundisia imwana nitamawe atamera nondo be amwe wala ma yutuke ndeno wa atumia obabona mwika wito atumia ni mabundi asia imwana nawe Irene na Mukamba wa NFM Woni wa Mukamba ina iba wa thanduru mebetu na kuya kana kuiwango sia kuyana sia imwana na sia etu na ila kimwana kamwana kasia wakenda ake kabese na kiananga kaitweka mwanake kiananga kaitweka ndele na katweka ndele lebo kabundi agwa ende maundu ma mitwano na kusobea mesi nikenda kokoliko tumiane undo ni oyo nenda tuswane bamwe Mukamba kyokoni kyo mundi maundu ala atumia mabundi asia imwana iyana nitamera imwana nisi abundi awa yolo akwethia kana ndethia na ndethia yaithiwa ni imwana sia mina zaiko na mwenda mwithukisia wa NFM Woni wa Mukamba ni oswe bindani tayetu kama kana zaiko yoka ibindani lila kwa mwika witu uisoma uweta puberty stage kana oibinda ya indi arindo ndeze Kikamba ndo wa puberty stage puberty oba omwe wende na maikilanelia mwe yuma wana kulika uimani wa mwe yuba unde bonza iko yethiawa unde bonza iko yethiawa na imwani si abunde wa undu wa ndethia Mukamba wa NFM Woni wa Mukamba ni osyo tukamana itina wa imwana sia mina kwezilanza ikone niwo sia lekawa ni ainyamo kuma mesieni ikalika ndeni wa kubulana atumia na ikalika ndeni wa kubundi wa mikala ya Kikamba nondo baikendo mwana ke kana ke mwana cha ikibundi wa kitambete kwezilanza ikone na cha mina kwezilanza ikone nibo cha bundi wa maundo tandethia kikauma lukaba mwana ala akuwe kikabundi wa undu ndethia kwethia kwesa kutunga indo ya weyo na kwekala kithekani na kumanya maumu asuma kithekani mewe thekani mama ni awe siendona twende na kuisia moika ebinda ya tene waya wata sister Irene mewe thekani mabundi wa maundu munatai nimetha na penga sieto wa mubia Kikamba sieto wa mubia ilangate mabuba ata motolilo blowing of horns sister Irene bia Kikamba ni bia na ne mabundi wa kana wa buba sabale ile pena mo mbai etona kubithuko ya indo ilo kwethia Mukamba muthije wa NFM no sio tukamanya kigode cho mundi wa buba sabale ile pena mo mbai etona kwenda ithandika nikenda ibikiye kwete wasyo theno indo ciaku na ila ubyoyo wa buba ibinda yimwe indeno witwanithia kana pengine ni uone mundu utwana kwithokite gutaba indo ciaku sister Irene tuisia ngelekanyo no twelekanyo na ngelekanyo yo mundi we sister Irene ineso wingali nela welelo utwaita ila ngali yaku ila wakuna oni savale ile pepe wenda ulia ula wembe waku enda ku overtake kana wenda omubituka oni ni simini yako bituka ngali nikenda wose mwana bume wake lakini la wakuna oni la ngali yaku Irene kia wakuna oni imwe kia tianisyo ibu twi pepe ebina yasa wenda weimena kana peke ndo kikubingenzi yani pengine nindo sienzi yani kana peke ndo kana kikwathu kene kendobite you know otaguo
no ta we bindani yatene Irene pamwe na Mukamba wa NFM no sio tukamana kana ila ubia uyu wabu wane anake mabinda ele wa maani ashakana pe na Mumbai etona kubithukia indo mayethia lakini wabu wa ibinda imwe petha baimini kana pe mundu utona kwitha aitaba indo cio ko ni magundi awa anake ni magundi awa sindu ila menda mekithekani mayethia o ingi ni magundi awa sindu ranzima makabundi wa kusima kutumia uta kutumia mangi ila mewikani wo na maibundu wakana namu ilambai nisienda kuthiku pela metawa athui yani alamanda kuthua nikenda mathua ciuke ciobetwe ni alangi mainangela kana saba kigama tumeta saba kwa uni magundi wa maundu manzima na kana maelete kuobia na mube omwe maele kutea itei kundu kwingi nikenda mabikie kuwatia chau kuwatia nzima tia maundu azu magundi ya ne atumea na alama embewo na tio bu ndene wanzima no magundi ya ona bela makwatia na mutasie no ngatata ni makwatio na musi akitheka Irene na Mukamba wa NFM kiokole cho muthi ni ucio tukamana kana ni la makwatia na masia akithekani no magundi ya ila me uthinza na maele kusia ni ata kwao no na Irene sia sawa kuyana andu na sia emele kwa ngelekadio nimezi kana mutwe ni watumia na iyana kana anake ni magundi ya kina la membewo kana mutwe ni watumia na thini wa mutwe pena masieta wa ngumba ti weme na sino cia muthemba ta isu nimezi kana ngingo ni haithi timoyu ala mekuithia me usiema anake nimezi kana ngingo ni haithi ku ni mama ile kwina maiya na matesu nimezi kana mathaiyo ni maibeti na sino cia muthemba ta isu na ende na masianda no mesi undu maile tokwaria Irene nikenda mabikiye kuyanisia mbai ya Mukamba na kilo mwe ewe emubikile isu ya ubanda wanzie maibundu yande atumia no magundi wa maundu tai kulinda musie kana kusuobea musie kwangelekani kenda musie we na itothi na we na ibothi kundu kukwenda kuyewa anakenemo magundi ya kwa muika witu kuisoma tasia looking after homestead kana kula kwina ibothi makalinda kula kukwenda wiyo ona itu seiye wani anake ni imwana ibinda yatene we waka kana we watumia aye Irene pamwe na Mukamba wa NFM muthikije witu kigone chomo kwa ndu kuzisya musie na kutumania musie we wa anake ni mama kuna achuju ona igi imwana kana muika ni wabundi agwa kutema makonge kuondu akukuna ndi cia makonge tio gutuma sindu ta isanza kutuma sindu ta makanda ene sindu ta isu isanza Mukamba wa NFM gogore tio muthila tusieta mats kwa muthi mats satumwana uliwe konge na waiwe wa imwana kana anake kuthikutila matuma makonge nikenda maete mwaitu moko kuna uyosu wothe ni magundi aua o ingi no magundi aua undu matona kwenda mayazo bya nde na mayazo bya mwethe nikenda mabikiye kunenga event nikenda ithukume wa kuthia chau kuthia muthokoi thini wa musi Mukamba na mwethikisha wa NFM woni waku Mukamba kiokoni cho muthi ni ucio nga utabia na no ucio otukaswania pamwe na la indi menda meno tweka ombe wakwa na sister Irene nondo pe muti ula wetawa muti wande na pe muti unge wetawa muti wa mwethukeshe wa NFM kiokoni cho muthi pai muti wande na pe muti wa mwethi na yu usenyola webo mwethukesha wa NFM ni kwethwa muti ula wetawa muti wande kana the fende tree ti muti ula wande ai sister Irene ni watema wa mwethi na we muti ula wetawa mwethi tree kana muti wa mwethi niwo wazoba wende yuko ubo uno tugweso kuli atweka na asomi ti andu ta asomba na mbiti endeno kenda mena mabuguruno na kumanya Kikamba munangango nondo muti ola wetawa fende tree niwo wataba wa mwethi na we muti ola wetawa the mwethi tree niwo wataba wande kendo keno tugwesa kwati atuma munangango Mukamba mwendwa mwethukesha wa NFM woni wa Mukamba no sio tukaelewa kana isu ciai mawia alama taiwa ni atumia pamwe na anake matetheanise pamwe maitawa tukobande ni wa ibeti pamwe na yetu lakini ndambete kulika kwa yetu kwa tambe sio ibeti
ben itasia na we amwao sister Irene wazisia ibeti ndende wa mbai ya Mukamba ibindani yatene nene ndadi asia kana we awo wae kusia na kwea nondo pata wake beti ibindani yatene wae kusia asiana no aje kwesa kokama awe tuko kalenge sister Irene agwe kana leta pale ya metoke bwana nuna so bia dibo asia kana kutaba muno kutola akiko iza nukaleke kuita muno sister Irene lakini waisa ndende wa mbai ya Kikamba ni kana ibeti we awo wae kusia na kwea ndinde maundu ala gitawe tandi kusobya omusie na maundu ala gende kuthoko mwe ndani na sirusya mwe na bata isu lakini mabundi asia etu maitu ala mekwana we ata mwao ibindani atene Mukamba wa NFM kyokole kyo muthino sio tukamanakana etu maitu ne mabundi awani ibeti mawe ata kuthambio meiyo itina wandu mami nakoya ne mabundi awa mawe ata kututa musie kana kututanza Kikamba yeta wanza ne mabundi awa kututanza kana kututa musie ona ingi ne mabundi awa ono matona koya siana tio kubendwa ila kwa ikapatu zeta nebi o kubendwa ni osiana indi osietho kwania sieno taisu tuje mabundi awa ila mande na kuyana o ingi ne mabundi awa uno mai lobo angwa ikathea thene wa mesi ila matu wa mesi tibe tisia thibe ndane kuthukuma na ne mabundi awa uno matona kwebwa leu nondo matona ko safu kana kwebwa leu kwa andu na sister Irene ndiwe takana no sio Mukamba wa NFM na mwethukise wituke kone kyo mundi akamana kanati tumaibundi wa ubo wako ebwa leu ni mabundi awa sienduta ngwaile kutwaye ya mundu meleu utebo tweteleso nondo isu ya mituo na kethio kitu takamba ndwaile kutwaye ethia kuleu utebo tweteleso ndwaile kutwaye ya mwana kyola busia ne weleu utebo twete ndwaile kubingisa nake nundu wa ndwaile kubingisa sange na isikati wekete na siro cia bothemba kundi mabundi wa kubotwa leso na undu ni one me ana mesi kana mwe wa mwetu kana mundu mukani waete kwenda uibithwa mbe wa ume pamwe na ala masianewe onthe kwa jumla o nundu ebinda sister Irene nenda kwa kana otu iminukilelia oingi tu mabundi wa kana iko ya ume na ya anake ibindani yuyu kwa anake ni malete ku keep off kana kwebetanga ikone pure kabisa na ndwese kwesi ndo tusiita tabu kana ila siethio mbatane siethio mbatane inde tuiminukilia mwethugisia nundu ebinda siethio imwe cia mbatane kwa ume ni kulika ikone nundu inde we sister Irene nundu ni nisi we mundu muka we yetu na Kikamba chonde ni we sila muikoni mwenda kuona aume bakube nundu saingi ngimatio ikoloka aika ume asiliane uite mweka balo kabuba pa umuune kozo kabangulo katunga najua aume ne mekuona kiusi Irene maele kuona ndio utumi aume meoi mebetange ikoni na nziemwe ya kwebetange ikoni we sile echo sister Irene meya wate wa mwanake kana mundume athengeya ikone alota mwaki no kumesia mbala kumesia mbala ti kindu kitona kwithiwa lakini yenzi aya kubetangwa ikone nikenda mebeta ndwisi Mukamba na mwithikisia wa NFM woni wa Mukamba kyokore kyo muthino ucio twimirukilia tukamanakana mbala ni ila ngosi ya kukongele ndambi na matako yabike ya kuma na yabe ya kwalikanga nundu wa na nengi uyikulia ikwani ome kwa mama ameasia mbala akameta umesia mbala lakini enzi aya kubetanga aomeba ikone nikenda withie uwende maibu bakube kwa Mukamba ni wesi nzia ya kubetanga anakena aome ikone meawa aume mwelete kwata mwaki mukinete ebia ya mathuekio niki none mumesia mbala kwa kwe kundi mabetangwa ikone nikenda uwende withie mayiki tata maende kila kiende kwa ini tirusia bundi ya etu maibundi wani ya inyamo pamwe na taimo ibindani atene kwa nundu ebinda sister Irene nenda kwa sia ibinda yingi nituka tusisie lo masomo kana uwe nomani wabetu kithawa ata thini wa ibinda yatene kana thini wa mwika witu masoma ata kana ila tumita passing of knowledge to the youth moma nenga wa uweta ninzi asibela cia tumika kwa kunenga mwika ibinda yatene uwe nikena mende moyo meyo na mende maosa masomo na maomani mande yana kuyana
nenda nasya mwethukisya wa NFM kyokore cho mundi ki ine somo yasa tu need kana tu kwendeka tuswanie pamwe nikera twende na kutethia mwika witu obamo na Mukamba kwa jumla kwa ibinda yukite nitugetha tuiswanie yo mwika witu wanenga uweta ibinda yatene na tuimana indi no masomo menda maidiata thank you nikera twende na kutethia mbai ya Mukamba. Asante. Ni mubya sister Irene. Ni mubya mwalimu Mr. Mutiso nondo wa kumanyizia mbai ya Mukamba kidio na Kikamba kwa bamwe singwatanio undo aume maina uya wa kubundisa mbai kubundisa aume alange nzi mazi lusya mudembosu itwisa kwa kana kumana go amatukwa indi no tukomania kwa thanda tusungi masata asuno ukateni neka withi ni twakuna sindu nesa. Thank you so much ekatona ne wa thanda tusungi watete.